bwansu bw'umugusi. Matatengia na indo mwancho muligererio Ndizi TV na bwo bwansubo mugusino kwegena mnaritkorea uri abereri torero kigima na mono kwaberego kwegokia asokubwatia emerobero yonse yeritkorea rero engaki abakenya nabarai abagenda tukoba bako bwatuka ebirengererio byabo igoro y'umuroberio bo bagibwe kibesa ucyase chiserikali chechi county aselieta 1 shilling 1 man mwancho muligereria kati ya mange to ko aligandetie marago baya rero kwende itangani piti katonyora senchire yobenge ground barra bagambia baite nono mwishimiwe Gisairo kilivu Gisairo mbane enkoko in fact ya sirete sobo mate go charogora tatu inyori mina ntoro ya mono mune ward ya Gesima ward enjora sabru kissing no molero ntubwati anyendiria Gisaira cha maro muna tuchandikite nabari kwancho molero oeretera muruguru abamenyi bekenyorogia soko urunya byose ward ya Gesima kwe murunganyo gotaikiranirwa kwa magendra sensemei tebaiga kure county government ya Busongo chimi kibeti chabere chinyinga nanda itali atu abantu baitwa cha gukora ke chimi kibeti cyo kodera abantu bamintegas abayemusie kurwase county ya Kisii basegetire banyarako bagoikirania chira cha magendrase chi ward up asimuneye etoko chigosaba umweshimiwe ore asobisi ball simbarati tabase kwali kwakana muntu muno kibeze esengenjo muntu utakora kendi yonse abamenyi kurwase kenyoro kiabo matara imeye ward ya Nyakoe kwe murunganiryo borosio bobwe para sensemeyo ayamanande amango mwancho murigereria to kwaligano nyarako bagosanga amona inte kuri muchakano wikiro mweri nyarabagana bako yabwate gutarase mitanda ito ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni goratanyolo gwetra Ndizi TV News na baigase website ito na bako yasoma chinsa emeronko ibere na inye wetra www.ndizitv.net ero togendere gusanga asubwamo Lydia Mosenere to kobatera na monere kwene kyabu na gochire gwetra somo no bimanyirira ngoro kwa Josephat Amesi Retoriane Evelyn Osero Sara mumanyinero kwene kya chibicaniryo gicha wikira centre ya bene to kwariganyo beko gosanga 90 komere mbanye Jumatatu nsemo asenchira yobikirano toko yachaka kurwase county ya Nyamira nigo ensemo yabamenyi kurwase kenyorogia soko urege gotoka sensemo ya Nyabyose ward ya Gesima ime county Nyamira banyarako babagwesokia na komochia obo tenenaribwe county eyo naboigo omochumbe bwe constituency ya Kitutu Masaba asikari batabire nigo asenga kintambe bono banyareko babago tigara magega ase amagendero nigo baterebuna ogo tatwara chipara naboigo okubora westimane gatiari ababere bakwebwa ase mono babere bakugikeria ogo ichora kwa marwa tanche ya se chimsemeche yentobaganiriye kebege kurigererwa erogotoria abasae abanga singa kiecho nigo baruro kuboro cha sabasae kwene kyabunangwe sona nibare ase chikosi chamaboko echo chirabakonya nakubatanga kurwa sobosaria wechingenjo Muriki oito Paul Kapokara na nyarako bagwikira na senseme yo ya Gesima gutware ne robotiro kubatia bagokwa na monegeta senekya Ndizi TV abamenya baiga kurwase kenyereke kimanyekante na soko urunya byosi nigo baerire nchira barayi kurwase rugongoroiga babeire bakubaye ba kemagenderero che ground barra bagambia baite nono mwishimiwe Gisairo kilivu Gisairo mbane enkoko in fact ya sirete sobo mate go charogora tatu inyori mina ntoro ya mono mune ward ya Gesima ward enjora sabru kissing no molero ntubwati anyendiria Gisaira cha maro muna tuchandikite
na bari kwancha omuriro oeretera muruguru gocha mata muriro toyo gukwana nigo bahereire nchira bagendera ko bagwetire ng'aiye nene enyorikane ng'a chibara asajaiga nigo chire chimbe mono nyina boni ga bamenya baiga anene barabarimi baganirie kwenekerigwa koroiserigwa gwechibara na bigo nestima unechire yamo yo kwegendereria para ere gasokurwe kwandanya byosi ya tuchandire sana tusimigeta amatoke tugusinyukurusima nona matabori nara tugusinyukurusima emete yonsi tukubutura chipost nemete twasinyukurusi none chingini tusimigete twasinyukurusima sengenje para teyo epare ine yo mweshimigwa Kennedy Nyamino nero wene tukorosie pare nonye nekero muntu arwarire in fact itokonyora obokongu aita mumubugurine gurubara yonsi teri gweta one gopiri mumubeke getanda igoro muriya matandiko mubeko mundu mumwire pakera murugoro nigo boigo bemurunganire ebinyuwa byo gutinda birasajaiga ebyo kurengana muna barabo byagendera ko bigosalie kyare kyamatuka yaiga na gwapiri asa mangana ya drugs itwari gosaba serikali yeito mwaso serikali ya Nyamira County ebwatekanire na masaba noti omwesi cio ito itwari kumwira nembu ya mono asega siandera tokora nonye na gisimaga police station egasi baenda tokora tiga bakore gasi yegera bakonya basa bange basireire asiche obonywe ebikenyo gwekyo gotindia nyina bo kurengana muna Peter Minyira uyoromo nyakarego community policing ngoro Sorogongoroiga nigo neragendere ko bagagosegeta abasae kwene kibunambari kwibwatanya mune chisagu chimbe ejo kiraturutumbe amagimabo ari busyo asabona basemiri kwibwatanya mune chikosi ejo kirabakonye igo nari gusaba abana baitu bari isiko mono ribaga bakobera isiko babe haidlu abandi besoirie obwali bwobonge naende nintaite gukwana muna bono obwali bwoko na kuruana asichinka mbuli buya mo special buna bono ko bature reported ebinte ebinge abana babakembaro abagaka bandi banyure meteyo bono konyora ngana na bakunywe meteyo ogenda kuna kuruani omongi na nyomba lakini rende nkitware gusaba eserikali tigetu bwatisi ebinte bibyo gotindia bisire egere tukini chi family cheito asama tukale gocha elinde na lienze iterarkane kobenze ngia egingo reporteri getasini kya wanchete kya Ndizi TV kurugiga hasti semechiga chimanya kantebna soko huru ime ya Nyabiosi ewadi ya gisima county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp okara Mia mano murikeito Polycarp okara soroboti oruokorwa se county ya Nyamira togocha se county ya Kisii nigo abarayibage siasa anene korwa se county ya Kisii babere bakobori wakweneke munango tugutera barare siasa chitobauti cyabo cyage siasa na kubeka omoke bogikirania amagendero asaba na inchi anene aba MCA na babere bakoboriwa gotiga gokora siasa na gokora amagendero akolengana ne chire chibabete bakoborira bananchi ukona mwana utaseni Ndizi TV yoboletie kiro kibomsie kurwa se wodi ya Bomorenda Bernard Kenyanya ikobeganya reko bakuboria ba MC banyara ko bakobeka emeswada ya magendero ase bunge na bwigo gukonera igoro yechinjira abaranyare ko bakwimokia ekerengo kia obokorera imeye county ya Kisii nabo igo nyara ko bakobagania banyara ko bagutugutera ariko lete emeswada hiyo ye kubarusia bisi abo bisa imeye county ya Kisii murikeito job manki ni gatwarganirite roboti rwa senchera hiyo bwikirano Maiga yengusana nokorokana ime bunge kaunti ya Kisii anene mono asemeswada ebere yaberege wikigwa bosiwe bunge yo nigo gosaba kwaberego koruwe wagochia ase aba MCA kobeka ense mogo taigwana na kwabo korende kumurekera amagenderero tebaiga kore county ya Busongo chimbi kimenti chabere chinyinga na nda itali atwatagita abantu baitwacha gukora ke chimbi kimenti icho kodera abantu bamintegas kagosanga bene na Ndizi TV oyore kwamereria ekerogo kyobo MCA ase wodi ya Bomorenda omweshimiwa Bernard Kenyanya nigate babuna nigo taiwana na egati ya barai me county ya Kisii kwaberego kuirania amagenderero Maiga abantu bachore kure serikali yanke enko basana ni mo bama nonyo mo chandoro mo gusugumu na eno suguma bigere monyo orane monyo rumuga ne motenge ebintu wento kwa Waiga ligato kwa nyabantu baito kuru national na county government ligari ibintu bya kwa rais oso wikiria bana inche magenderons ikiraba toisko bantu ogenda igo emyaka yetano na beko era
tuli zero wa Kisii County Government. Asasa babaraya bukomorekera emeroberi y'amagenderero buno bwagachi bw'ekipara kinyagitari ogosira kisemi obwagachi bw'ekikiro egachi y'amagenderero ande Nchuamu abanyisiya mwachoretu n'abantu abakibuzi chenu taibera abananchi batato banyora amache banyore birasi bya ICD tutika mangana hapo nwasi kandi ndiyonsi yabera abananchi bakwigubiya unabona umurinda bone ntayita abantu banyora nyagitari iri ya Kyabusura inguru kinya Maria ga ndororo abantu bange kurwari bororo ikienda kanya maro ya Maria isaine yotangite semu n'ikindi kiri widine umurenda n'ikiciro kitarayigorwa kibe kitaya bantu leta banyora reka bakoni bakamaroba banyora urwo isaine oro ena ndaka mu MC yo kanasta office akolega asiyo ikerere incho sana goja abantu baito ikero kama emero ensemo y'umuswada oyuligetyo chikomenta ebango nasaba babunge anene mono kurwa ase orogongo rwa Gusii utaetia umuswada uyo aseng'encho nigorabe gokoirera amagima abakenya koba amakongu enkelinga SF finance bill iribono engotebya abajumbe baito bonsi kakina basabire musigo berasa abantu baito anja munyetige moyetia mora atiga tora no bumira muleigo ibintu bigo chenchia tumanja gukora ibintu badai so mora atiga abantu barabe ku musigo nsake ibintu byabere ko no skuru siyaborire bana basanye ko no skuru banda basanye koragera bicandere menge classe kongo saba serikali nene n'abajumba abo mu wase botige ntekyo baki mugitige igo bichibo etanga kienda kare ibintu byahera burunga esibono tiga abantu baratora umusigo abanyara kuri no bukuma banyara kuri no skuru basome bache kufanya wayo babo matukabusio Gingo reporter ya Ndizi TV Job Maangi Miamano murikeito Job Maangi ase orobo tiororo ikrano igati abamenyi ko rwase kenyoro kiabo mataranya kiogiro tu yo toka se wodi ya usase wodi ya Nyakoi bunge kitutu chache South nigo beso kiana gokora okorobekana ase keria bakwe murunganiria okorosi wokube wepara ukwana na Ndizi TV niga bamenya obuigo banyareko bakomomochwa umunyakondo yogende toko bakorosia epare yo asebatebire nigo abekire mora mweta isaini ngana bayanyareko bagikogosererwa okorosigwa okuyagwa epara eyengana buganyareko bagikomberera mu MC we ward eyo Cosmas yagi boikera na senseme yo nabo yokurie iranga umunyakondo yo nachiko bakwene kinge pari yanyareko bakorosigwa senchire wekira no amange tigatwe na twarigane no murikeito Depon Asanya Emambia ya lero abamenyi be wodi ya Nyakoi meye kinyoro kyabo mataranya kiogiro tu nigo baba baweso kiana kurobekana kuwatekana no korosi wabo begwe para asa matabekania ali anyatoki nyamurenyo mutule tugeke mureke twabeire togo chandeke ngaki entambe aiga go tware koro kumigingo ntwa bwata muntu ore go torigereria ekero twanyorira amanyinga amaya atorigereirie atororeire amabira atoroserie para ekero nasoka para nanyora ekera gitake gutinda chiro moro nawe bori ngakimo gutinda chiro moro mwenusu na moro mutoyo para moro mumubege tomoke egento kende igo mubege to moro mumonyerere ne para agetigarete ngima ngakimora atinda chire paka sata bekirio moro bamanya gontebi igo mogo twaribaga omwaka oyomo naba bori omwaka oyomo togendete gutandika nando omwaka oyonde bona yagera yamekio naro nangatiganda angeria abantu baito maega yogo tigwa nyuma asa magenderero nigo bono konya bago keiro burabuji nsemecho mbia mona so mwishimi wito Mr. Yagi okorira magenderero atutaka girtinga na akore epare kurutwanya orumbwa mbwate myaka 58 yanya gukunwa tato kure onderete sokoro cyane cyakure banki netie bataru kipare konyegari gwo bokombe no neyemo abantu bamintu mukorakero mwishimi wa Chinkobi asebono barorekana bakomomocho mo contractor oyogerete kobeko moro muto gwenereti asepareywe asobonjere bwabo boigo bwabere bukwira na magega asabamubulia omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kurigereria abanyakonda buna baiga nagotiga kubakana epare nera yaro chokotwa amagenderero amanese ngenjo echiro yetanya kwa iri mata lakini gotokorondi iranda igurari tumochi kwenda Nyakoi warondi mataro igurari tumochi kwenda Nyakoi ngosema nabangina nero muburoto inyoire nanda katokubika
kerwa maro nyenusu igon to bari ringa tore kenyore yagera twaje pare yogokura igoso ria narekaniri nene na mairaniria mabiku rwa somo engineer oyore oyo mo contractor renge korosie pare ekara mo contractor yar korosie pare ye kitoko muborie gento rintu nata gitatorie rebu na bana inji baria achete gokorera gas igo twanyorro kuiraniria enchire taringia igagukwananga aiga no mukura kurubona bakomwa konde osemba komutie nyonde timawa baraki asibuneye etoko chigosaba umweshimi wore asobisi ball simbarati tabase kwali kwakana muntu buno chibese esengenjo muntu utakora kendi yonse inga kyecho omwe musyobo Cosmas Oyagi nigabakawikirana sekekori ekyo nakobaliereira kyogochigo ikerania amagenderero asenchirengia asa batebe baba batoreru ne pare ine chikorosigwa asenchire wenerete kwa gachitense kurba kaiboretwe bone ne round entanga nare ko barimere pare na ko babekro moromu na baraba test obwansu bwa kachikura amezungumza na chief officer wamekubaliana ya kwamba hii barabara itawekwa maramu yote sababu barabara nilikuwa nimeiwekea 4.5 sasa problem ya contractor anaenda na quote pesa kidogo so ameambiwa atengeneza tena quotation nyingine upya lakini aendelee kuweka hii barabara maramu yote. Mkiona nafanya kazi ni kama nafanya kazi. Mkiona nimelala darasani ni kama namera. Yinko ripoteria egetaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurwa sekinyero kia bumataranya kiogrotu igegotoke miye sublocation ya Iranda miye wodi ya Nyakoe egotoke miye bunge ya Kitutu Chache South ilitalia nenkuru kwa Dipon Asanya Miamono Dipon Asanya se orobo tiururu ikiranu chinga kebo chori bwaba director vek meri yecha ebogendrete koberang ubuko ubura koreka nchiterike meronko ebere na isano na isato cyumutinyo yega nigo abaremi bagendrete koboriwa kwene kyabunangu yarigania abare bo ikiranu irwa chora aba director abarachkurwa obokoreri obuya ase chiabisi nabo igase chi factory au nonya nabonige gati abaremi korwa sensemo ya Nyamisaro abago pimecha yaba se factory ya Itumbe bagendrete kugokera obokoreri bwaba director abo bare asabisi nanyara boni banyareko babako batoge ko batikana na monchererio maya banyareko bakoenekia asekemeri yechae gati yabo okomente kagwa bonus nanyara boni banyareko babako teba gati ya emechando libagerete ko bagwetera no kunererirwa kugopimwa wechikiro ase chitundu bali abo igo okonyoro wechigari chiechae anene chinga kibagendete koba bakoneka banyareko bagutingia ekemeri ekiogie chae bina gutumanya muriko ito Sami Mienda Nechingaki abarimi bekemeri gichaye bagendrete kweroberia bosio bobochori obora korekane chisariki emerongevere naisano naisato erikonyora abarai barai bakobatenera ase esekteywe bona sobo jorture tumutuweiga ntwe bangete muna barimi naende nambeyemo ubonjere ba dagita barimi bakore no buja sababu nambeyemo konyore bari kumeka shares one round yedo chikoenda umuremi aso umuremi kujwake ko igemi ndi umuremi yusike rusike karama tukamayega umuremi gare ko genda uyigwata shares nyingi bayikaransa n'aba director bari bakare bakura chikura mapema abarimi kurwanya misaro C141 nigo barure ebirengereri byabo kubatikana nobochori bwa director ase factory ya Itumbe lakini round yebo niga kero umuremi ubwate namba yaye ulesha ya factory ujari wake kwa Chingaki echo boigoni go baine kiabuna abaraibare obisini go barentire amonchoreri ase ekemerigi chae korengania ni miaka ya etire asabara yaba chore tukiera mbatometo musara kurua sorenge wakina longo bapongesa tole nyonye to chakwa kachikura ngambia bakore gasierengia batukinirio musara kurua se muno renga buli tangani oika muno ikire bona tukuri 24 kurua siringi 17 baraya baitu baroro ntubanjete twabanjire nande tutageti keninga ningi kende gacho kumura yorro umurai tubwate no mokon ekera kogenda gari oturwanereire otosukiria situarenge nande nato promise bono nango chikotomentari amangana ari yokone gukwana kwana ngabona ngechae ga tubuya na okona korugwe chae turojenga mbuya kule musaro mentire na bonus ya mentire igo turojenga management miyegendrete na the board of directors nero mbuye gutoyi
asensemende ni gobagikeria amoyo atari amaikeranu ayo atari gokorabu ya ase ekemerigi chai muratokoni oboyo mwato eka turoje na buri kora ndankoro kuya mujigo tujenjeri oboyo na egera kare chaire mugondo kunyibekera oboyo biye chai gegotakia ina arenjira ya muratokoni asana nyana obagikeria oboibwe chai twabwata abantu abangi bari kugura chikiro kurase abarimi asabangina abona ngoje bacandike iga abantu bagakira se buying center bagura chikiro kuwo obugima bwakongire ushuru ere igoro ntwigwete serikali nanga gotaba chaigere serikali nanga nete ebeke ushuru asecha ekina kitotete kobakani borosenga omuremi gakumi abobe nandi bagikobekera omuremi ushuru kobana ribamukura igomba basa komento ushuru akurungana no karangere libwito nandi baje baje story batoera batubuli birangere libwito tobara senga ntokana ushuru tobasa kora tebasa komento kuripoteria igetaseni Kendize TV nchenkoro kwa Sam Yenda Mia mono muriketo Sam Yenda se orobo tiururu kranto oskabosio nigo abantu korwase chinsemo ao chiagusiri tkurere baba kubeka ekambi ase ege itaki getaseni kia banyanyimbo ya Kisi Centro iki utoka ime ya Bosongo ase basaba konyora obwene bwabo magega yomusbatio yomo korwase kaunti ya Kiambu uyogotebekana koba omwagent kubariana nya chibesa cyabo aso kumwenereria koira abantu chinsi chisko konyora emirimo korende tanya koirano nyanoyomo umunsi bati oyo niganyate ko bagosangereria chibesa echo mutinyo kabiro umwako nyate ko bagweta asanyate ko bakubarira chira ngambanyare ko baba koirwa se chinse chase kononya nabo maiga ya barabu gwako robot asegeta sen kebanyanyimbo nigo musibati oyo nyate ko baga kobe kwa biara ase babwate ogosemeria ngalitikoria irongo ikigwarenge ase kegambero engana boigo batagokera magiga yo gwikerana asa semo ikigambero na gutamonyora omusibati oyo bosi obweke gambero ngagutamanya muri kyo ito Julie Kerubo Abantu korwa chinsemo ao chagusi aseritkoria rero nigo babeke kambia segeta kigeta seni kyabanyanyimbo ya Centro ime ya Bosonga sebasa bakonyora ubwene bwabo ayani gago chamaiga yokorera buna umusbato ya mukora se county ya Kiambu oyorengo mu agent boko ira abantu chinse chaisiko niga bariana nete chibesa cyabo maiga yoko bangaina ko baira chinse chaisiko gukora emiremo korenda korwa umutenyo kabero mwako eta tanya ko ironde nabo igo kubeirega kwebisa nonya nabo nigo bamosoerete na kila mmoja alikuwa anaitishwa 1170 na tuko na vijana zaidi ya 30 ambayo mama ako na hiyo pesa alipokea kwa simu yake. Alikuwa nipeleka Dubai akanitoka 180k. Hizo hata sijui zilikuwa za nini. Mafea ukieka fare, ukieka chakula ni pesa mingi. Pesa ilichukuliwa chama, sijarudisha chama. Sasa niko karibu kubomolewa nyumba irudi kwa chama. Bati atuchapata haki yetu muna abantu ntoranyora haki yeito egeko gero muswati guys like ata ite konga chibesa agende ni chibesa cia abana baito abaiburi ba abana baiga baruse chibesa ebyombe bakabaruera bamineti ngabende isiko bachikwerigeje. Alituitisha mimi kibinafsi nimelipa 180,000 ukiweka medication ukiweka CV inakuja kama 220,000. Korengana na barabo nigo batebetigo buna umukagero uyu boriana ni rero ngo ikigwarenge bose bwekigambero na nigo baikirana iri kurwa oborori bwekibese bamutumerete korendo mukagero uyu nigabe kwensemo na taikiri bose bwekigambero egento kyabairera kumanya buna obotutukanumbaro asekinekyo. Wengi wao wako hapa na huzuni sana sababu tuliahidiwa jana kwamba tukutane court na mwenye alikuwa tunamdai na kufikia saa 3 asubuhi tulikuwa kotini sisi wote ambao tunamlalamikia na tukaweza kuambiwa kwamba tuingie court 1 na tukaingia pale. Tulipoingia wafungwa wengine wakakuja wakasomewa mashtaka na walipomaliza kusomewa mashtaka mfungwa wetu hakuwa pale. After that tukaona ni kama kuna makosa mahali. Abantu abaringe n'obururu obonene nigo bateba buna nigabanya nyimbo bakubatebe buna mbabwati ushahidi isaine nonye babwata masakaronsi buna bamutumerite kibese cyo ambapo tunahitaji msaada kwamba hawa wamama hakika wapate haki yao sababu ushahidi ambao tunaambiwa hauko kwenye faili hakika huu hapa na mimi na wenzangu wote wamenadifisha ushahidi wao. Ona tuko sabuti statement chichi bengi chiroche kaine paka eti namba ye simu ya account ya Equity. Sasa hii hawa askari hapa Central wanatuambia kwamba hakuna evidence ambayo inatosha. Na ameshikwa kutoka Nairobi, ameletwa mpaka Kisii alafu naambiwa hakuna
nini OB ambayo inaonyesha kwamba ameshikwa. So hiyo yenye alishikwa kutoka Nairobi mpaka hapa, nini ilifanya akashikwa? Nonya nabo nigo bamochie kiumbe gya DCI asogutaire gitambukiro kende anene mono asebaragie kiara sobokoreri bwabo. Lakini kitu ambacho sijafurahia ni hizi ofisi za Kisii, DPP, Inspector Tiongo, acha nimtaje jina kwa maana yeye ni mkubwa huku. Ameficha huyu mama, amemficha hadi saa hii. Hatuoni kitu ambayo tumekuja kufanya hapa. By the way, twarorire gente kebe DCI ito Kisii, mbali gotokonya yakogera umuntu utwa Florence utumire over 100,000 kurigi umusubati ogocha Kisii na guikira boniga nturanyora kiya abantu abaiga. So ofisi ya DCI Kisii Central haina haki, corruption imekuwa mingi. Hata vile inaonekana kama ni messages tuko nazo zote. Wakitaka kutuitisha tuko nazo, tumezibeba, tumetembea nazo. Bono nigo basabira barai amona abantu bamoyo bugwanja gwesona nirinde banyore obwene bwabo. Na mama county yaingilie ndani juu hao wamama wenye wamekuliwa pesa ni wa Kisii. Kisii government ingilie ndani kwa sababu huyu ni Mkikuyu ambaye ametoka huku Kiambu, amekuja kukula wamama hapa pesa zao. Gavana wetu Kindiki ingilia katikati hapa kwa maana hizi vitu zimekuwa ngumu. Hatuwezi kwa maana sisi hatuna pesa. Ingo ripota rigita sene Kendizi TV editorial Njuli Kerubo. Mbiamono muliki oito Julie Kerubo Evelyn ngana yokunerirwa chibesa se kiriba gotanga abantu bachibairwe chinse chesko ndo chabaibuli abange bakorera gali kigima kubatekana no konia bintu babwate ndinde banyara ko bakwira abana babaisiko ekenigo getari gendekia kigima ekero konyoro muiburi agwetigana pi kasemerete bunu mwanyo no enachi gokonya kainde chinse chesko kero kenda rosie nibo irachi kwiranie bese yu na gokonya efamilia yiga kogendera kurire no kwegena namba chikonyora obwene bwabo na ebesa abichikwiraniwa Nimano kegima erigendo mente na kumeria ringata nyariko bagwikigwa se kigambero na kiengana na inche na kumeria kigima gekera bange bachoro baruo borori waikase kigambero banyoranga mukagiro litaraikigworo akirenda mise bintu bine byabere bigokorekana na mayene na alibu na egosekene nkeri na baibuli abayo gosabanta abaga baranyora bwene bwabo Manje umurigere itogo tigana nayo ntigo mu women representative we county ya Nyamira Jerusha Mumanyi ritwerera bagakora umurobero ubwoko bwatuka ebitamba byoboce nugo cyase omwana enyaruka murobero bakogokorekana ase school yoboroso ya St Don Bosco yotoka sebunge ya tutumasaba e county ya Nyamira Chingakiye cyecho nigo Jerusha boiganyara ko bagakwena na chiche kicho cyase abana cintakana abayigo bari babwate okogania bakorase chinga chiritali ko bachikwenyara una enchira eyemo yogo segeta ensemo ye chise minonya naboni ganyara ko bakoria iranga bisiaye nechiko bage kwene kinganyare ko bage goikerania egatie meroberia magendro ime county eyo ya Nyamira Biyamana abantu baminta sengenje yo kongari bageria kabere bakorere gas asengenje mwangeria kabere I have also gone out and seen what other people are doing. I will forever be indebted. Yani go impuateli bagari ko bakorere gas. That is why kila litu kumuna moko nyugu kuboka nzene mere mongo kora. Onye parliament muna bono ntaito kuminyoka ningi kachisa isano ngikon kore mere meri ino ya parliament eliye ground nato kanonde mbakorere meremo asengenze mere ina ra mwangete. Gender based violence. Muna moko nyugu kura kuruchire time boira. There are issues in our villages. Chishu chire village cheto neti nyinge. Gender based violence se itanya mira ya itira abana bamura bange amona abana chinyaruka abange bare myake ria meke yo konyoma onde kwanyoro kule nga mosani oye na motigete onde kwanyoro kule nga natati konyoma kuru family getenga kaniwa ebinte byo na bina tokonya konyora abana twanya kubakwanira twanya kuba train na boigo twabakora counseling kurwa service yane. I want to make sure abana bali baro bane bale mabago chakongakera chikura na barabu they are able to be organized well. Abari mu baito na inumba tebiga. It does not make sense munafunza watu lakini hizi vitu za leadership amukai na mimi niwaambie mjipange. Sasa mko na kiongozi ambaye ni mwalimu atasikiza issues zenu vizuri mwebeke nga moskenya nga whatever not no moskeo ngoba naringe gari na bande
mwebeke nari moraroren na kebintu bino biko basoboga mbyo omongi na igagotenene so maende na morigereri Kenya ngima Nyamira yaitu nebwate nono omongi no yo mochorire gochi assembly gaki totare wancha iga tori ingana kinentu togotenena nabe no mongi no ito bono riorio amangana mwanya gukwana nga mama county ngagwe kyabuso abakungu mama ati kwabusa orai gwe kyabuso boli buna keri naye gwali na ndoro kingabusa aga no sinyu kwabusa ya bentule tayari gukora kwabuso kwa we are ready na tutafanya na tufagie vizuri. Magega yo kwemrungania asege kegetambe kubwatikana n'umuchando bwa match na bwegoborosia bwebitacho bya match ni gobono abamenyi babo murenda yo tokase wodi yabo gose ase wodi ya bomurenda ebunke yabo nchari me county ya Kisii babwate ekyo bakogokera ase ogokonyo kroserwa egetacho kya match asensemeyo aya nigo wachire magega yo musamali muyasirite vanisoko tegosomanyelekanete buna sungura mchapakazi anyata kobaga gweso kiana gusirobwa gachibwe bitacho ebyasa banyareko bakogokera ngabono nigo barachikoba bakwenyorera amache amakene no kwaragia arachikoba ko basira chinga kibaranyareko bakoyagania sogima bwabo kumunda woti erensi yabukeire erieta na atiriana nyandika ntabo jabona ogaige getache kiyatokonyi konyagia sarikire abantu bashimye sibakwenda kubuja omungwa narega iga okoti sungura nero otokonyire konya abantu bashimye amache bakonywa abera mari babandi barwari bakoirura bakubinya gitari orori robuja tigamba konye monyora amache monywe osokweru kwa yerure omonene namusiseni ebirakomwa abakomenta marakabire kyaro kubako koru nkoira nikore Chenkor Konyabuto Francis amusani gochiase endugu ya Evans Okot Sungura abantu baminto omorai taribunga omorai nga goikai gwamanye korwa omonto bwate nkorengia nabakora abantu bari meire onyara gokonya naba kando na siasa oya bwate enkorere ndabuse yo gokonya mwananchi kawaida so kereme chande anyorero montande bantomba obwa ngaya babwate abamwabo oyo range na bataba obisi abantu tigatokonyane to improve binyoro number 2 aigambo keire ime yabo Murenda ward oyego konya binte byoso okora kando neke wagachire binga okonyera abantu unabona nagachite na konya abantu aboda boda shade sune ya very big challenge ekarabara iba kwa baka 3 times mondatari okora mwananchi kende obaerenga no koraga nenda yaye this time round abantu tigatongainie na anda abantu tigatwake chikura aso konya abananchi amalitankoro ku Davis Mochogenya baro eboni okoti otokonyira sana chigasi kotowale kwe n'umuntu kuirwa n'umugambi utabwati buoba mungegetache karo seti dochenga macha konyabeira maliba kitogo cha twakonyana otokonyira lesengencho gente konyege sare getikionsi kuranga kireiga kyomogete macha goswa maliba swaimi ono kunywa abantu barwarire chinya kitali cha konya utatiga bono ngakia beira ekirebuya tokunywa macha marabo macha yaito banya nabuto cyane gato banya gato cyane nyendo cyo ko bwago cyane nyendo cyo kubucha lakini bani garo si buna buto cyane slippers toko mate yo mugambi agendere bosi asa museni asa marede nera ni mora eta zegene gito waga na to cyane sana umwesi mi woto konye evansi okot asemiwe Totigana neseme turigeria gendete ko bakorekana iskoro ngorwa gusini gori tukoria rero omurugi bwo muraibu ensere choruto nyara ko bakwenekia okoigorwa bene kwa magacho yo moroberio bwekerero gose jitume digital oyo nyara ko
gokwaneke olitkoya lero ase county ya Kakamega Bokwana chinga kecho mamarecho ni gabaga gotab numuroberio yo Ogitume ni gobereko gokonya mono ase amabaga yemere murabago gokinya uchumi asate babna obotumeki bwekerero asogokinya uchumi nigo bwabere bagokonya anene asumuroberio bottom up economy asekeria aganidie abakenya bonsi ane nabasae gotumekari bagerio asokwenyorera amabaga yemeremo. The Gitume project has seen over 28,000 users connected, over 8,700 courses enrolled, and 118 digital job platforms connected. The full implementation of the Gitume Digital Hubs project will spur a wave of digital jobs across the nation. As our president says, finya computer, upate dollar. The bottom-up economic transformation agenda also captures the seriousness of digitization under its digital and creative economy pillar. The pillar is a key enabler of the other pillars, which are agriculture, micro, small, and medium enterprises, MSMEs, affordable housing, and universal health care. The Kenya National Digital Master Plan 2022 to 2027 details key interventions that will support the implementation of the vision behind the digital and creative economy pillar. As the country gears towards the fourth industrial revolution, we will need to be agile enough to ensure we take advantage of the emerging opportunities. We now live in the era of generative artificial intelligence, where technology enables our work and spurs efficiency. We need to be ready for this new era. Mwanchi muri bana roboti ruaye mamare choruto na rogoto irase enseming tangani yo mutimo ko imanye Jumatatu enseyemo asogo so asensemo ya kabire tunyara ko batokomera na Amonere Victor Sultan nyare ko baga gutumanya ali agendrete ase ensemo yechigo so litogenda tuskare ngure na torase kagitari getambe. Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesimiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ayumwa njuwe getasidi kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubili ito chinsemero ngeberenenye nyoranga na bogo sonja wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwansu obumagusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Agosogero moncho murigere na gukwarigania ase emanye chigo story Jumatatu ya lero kwena kwanenga kwa beire ne kendingi ya chinga kingo kwarigania nkomanyina aliaya agenda tekokorekana kurwase EBTAO ireteriane Victor Sultan bangi ayemanye chigo story mugoroba ya lero to ya chake kurwase story emo yo yatwara eburaburu
maiga ye timu ya gose maiga ese gosori yo yale kwene kiwikati ye timu ya Gikano amo na Gisure ase chigosori chia Manga sub county abwa ase timu ichibere konya chiarure makali yegoriemo asemo kolinde magiga ye timu ya Gisure koegwa penalty egosori yo yatwara eburaburu abwa ase penalty yo etanya koba kegwa kwa asama chibu igoro yengaki egosori yego chikoba kusama chibu egosori yo ago chikoba ara chikoenenwa chingaki chamage. Finally yo yenko yokorwa se sub county ya Mangango iro ikasegeti ya Sironga abua senchire ye moya kwa ne kingango bekana bare amogo se team building and bonding eskuru yo ya Sironga ose eskuru ya gesiaga teachers amoni nyagatali ya Wholesomes nigo bari ganetie gosori ya Kebosani so kwebeka amo nabo gukora team building nigo okubolia kwa rurwe kurwa se gosori yo nga chiskuru chonsi nyane kwebeka amo eliyo gosira chigosori ase kirenga igihugu kinya bana tali asamosomoka kurenda bayigo ase chigosori Omiko kwa majina I'm called Dennis Mbunche, the team captain. We received an invitation kutoka kwao, so tukama we honor the fixture. And it has been a good game because sisi personally hajacheza for the last 2 years, and it was the first time that we wanted crown chichazi tumenunua mpya this week. So it has been a good game, imetupea changamoto turudi tena kwa zoezi. Mechi imekuwa sawa, lakini kuruhusu 1-0 na tuku expect hata kama hajai train. So tuna expect tena hiyo 1-0 tutarudi kwa rematch tuone kama tutashinda next game. Kwa jina naitwa Patrick Atwa ambaye ni coach wa timu. Tumekuwa tukifanya mazoezi, tulikuwa tumeanza kidogo kidogo hivi tukakwama, lakini sasa tukaona tuinvite Wholesome watupime nguvu ndio tukitoka hapa tuanze kufanya mazoezi ya kutosha. Nataka tu kushukuru Wholesome kwa sababu wamekuwa partners wetu kwa muda. Tumekuwa tukitrain tukicheza nao kwa muda wakitusupport in many areas. Health wise we have also been providing for our school. That's why we normally find it very important to eat Wholesome because they have been partners not only in the field, hata kwa matibabu ya wanafunzi wetu, wafanyakazi na walimu wanaenda kule kwingine. Hasa tukichezea pamoja hivi inasisitiza ile uhusiano ambayo ina exist kati ya shule yetu na Wholesomes. Kwa majina ni Felix Makacha kutoka Wholesomes main Kemera, ambao tuna Wholesomes branch 3 Keumbu na Magombo. Kwa hii mechi ya leo kuhusu Wholesome na Kesiaga walimu, tumeona ni vyema tufanye mazoezi pamoja, na muhimu sana ni vile ingawa tumewawin
Nimeonelea ni vile mazoezi wako chini kidogo, hata sisi tungali kidogo chini, lakini tunafaa tuchape mazoezi sana, sababu mazoezi ni muhimu kwa binadamu. Majina naitwa Dennis Misati, mimi ndiye coach wa timu ya Wholesomes. Watu wengi hufikiria madaktari kazi yao ni utabibu, lakini tunafanya mazoezi na tuko na team strong. Timu yoyote huko nje yenye inahisi inafaa kutupa invitation, tuko free, tupe invitation, tukuje tucheze na nyinyi, tuchienjoy. Shule zinatakana at least unaona practice is very very important. And as a coach ama coaches wa walimu ambao wako kule kwingine, any student can be trained and play soccer. Let us rely on our student in schools rather than relying on other people who are elsewhere. Tuko na vipawa vingi shuleni. If they can practice in time, I know we are able to make it as Nyamira. Yana na yoto soa seminano via World Cup qualifiers 2026 saba nyaruka by Rising Starlets bense ya Kenya bachakira musingyo muya soko baka timu ya Burundi kigoli sato asebosa asekimino yo kuranira gosoa seminane via World Cup asumwaka 2026 asama mina kimina nekyo kendrete wa Rising Starlets igo bachakira musingyo buya sama tumanyalenga bachyo kalibu ya seminano birobosyo aliyo kwenye libaga ligi ya boigo chitimu akurwa sensemo yabasacha ose timu ya Harambee Stars na barubono bale ale senseyo ilikwana kinga kwenye labali libaga ose kwa na libaga lyabo lyogo swase chi finali cyo ose go swase emirano bya World Cup qualifiers 2026. Sekimenikyo moncho murigeria ase media ya kikigendrete timu ya Equatorial Guinea amonense ya Malawi ni gochi agostore chinsa ikomicha bono mugoroba na bagenseria ya Somalia na Botswana njo kumanya chinsa isatonga na kiama ekimenekyo ebiseminebyo benyara ko babikoera kolenda sebono ense ya Benin amonense ya Nigeria ni gochi gendrete gosigikania chinga kiboigo kimeno kende kigendrete ngamona keria kia Guinea Bissau bakuminana ensi ya Egypt. Majirani zetu Uganda wanaendelea kucheza pamoja na Algeria, kisha baadaye Burkina Faso ama na Sierra Leone bachikoso ya chinsa inye ense ya Ghana ama nense ya Central Africa bachie koso ya boigo chinsa inye mboigo ekemenega ti yense ya Guinea na boigo ense ya Mozambique ngechiko enekiwa chinsa inye cyabo no botkokorenda sayo ninkomanye chikoraga chinsa isato ayo na kwa Argentina kurwaiga asemesa yemanye chigosori fasafa ya leo yaende wanakijiji wa Gekomoni eneo bunge la Bubasi. Nasema anayetoa ndiye anayetoa. Kwa Victor Sultano wangi ipo siku endelea kuzidisha.
Valindo chikomoboli ya Victor Sultan chinsa isato cha wana batukonga ye timu ya Ndizi Football Club ya chiete ya sogeti na dekarokana ya kolibu ya kagima asebinano au imeyora gongo bagusi. Alta kingo bukere korende wikabono tima kietarabuka. Ancho morigereria na wikira gono to wika omwali obwe manye Jumatatu ensa eyamo ya bono mogoroba asto gwakaranga byamana soko ndike konyare ko bago gosanga amana into emerobeli togena tokobato kwanegereria imege taseni kya Ndizi TV. Nyara semerobeli onsi na bato nyara sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wotnyara wetra Ndizi TV News. Wetra ase website yetu www.ndizitv.net naboko yabwatia amaya naboigo ayande amange chinga ki olio nyara koba kwene kiabu na chibi chamaniro gichago chira senchira yobo ikirano hakoro kwa Sara Momanya leterane ngoro kwa Josephat Amese leterane Evelyn Osero lida mosinero tobatana sensemo ye manyiriro to kwaneria oburigerero borobya